Bankada Fretilin fó parabéns ba governu, tanba husik hela lixu naklekar iha fatin-fatin iha kapitál Dili. Bankada Fretilin liuhusi deputada Maria Angélica Rangel konsidera lixu nakonu iha Dili laran hanesan prezente ida husi governu ba komunidade, hodi selebra loron boot Natál no tinan foun. Be krítika governu, ha'u fó parabéns tanba lixu barak loos. Ha'u fó parabéns maka'as ba governu ne'e tanba uluk Dili ne'e, señór Prezidente Autoridade Dili, maun Gary ko'alia dehan katak tau naran ida naran Hamurak. Hamurak Dili. Bankada opozisaun mak ko'alia. Bankada governu ko'alia ba lixu sira-ne'e mak sabraut hela. Parte Beto, parte Bebonuk, parte eskola ida be Comoro ninian ne'ebá ne'e. Iha tan. Ohin deputada ida ko'alia tan lixu ne'e. Tanba ne'e mak ha'u fó parabéns, tanba atu hasoru ita-nia be kosok-oan atu moras ne'e, governu fó prezente ba kosok-oan ho lixu sira namkari iha Dili laran. Festeja Natál ne'e, iha lixu barak hanesan ne'e. Be ohin señór deputadu mak dezmente dehan katak ne'e la loos tanba be la fó be prezente Natál. Entaun prezente Natál saida fó ba povu ne'e? Prezente Natál iha ne'ebé? Uluk dehan katak Fretilin bá fó ne'e 200 dólar. Be agora governu fó prezente Natál ba povu ne'e saida? Ka halo festa sira-ne'e para atu gasta de'it osan para justifika ezekusaun ne'e mak boot. Ne'ebé, ita ko'alia lixu ne'e verdade. Ohin la'ós bankada Fretilin de'it mak ko'alia lixu, bankada governu mós ko'alia lixu. Ita ko'alia buat ne'ebé mak loos lakohi simu. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.